Świętość Twojego przybytku. Cudami Twojej sprawiedliwości odpowiadasz nam, Boże nasz Zbawco. Et concede hominibus, pecoribus, pedibus et iumentis contra morbos, pestas, ulcera, maleficia, incantationes, veneficia serpentum et aliorum venenosorum animalium et bestiarum morsus, nec non quaecumque venia remedium praestat, atque contra diabolicas illusiones et machinationes et fraudes tutamen ferant in quocumque loco positum vel portatum aut habitum aliquid ex eis fuerit. Fatemus cum manipulis bonorum operum meritis datae Mariae Virginis, cuius Assumptionis festum colimus, quo ipsa sumpta est, suscipi mereamur perdoneum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivet et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Deus, qui virgam esse genetricem Filii tui Domini nostri Iesu Christi, hodierna die ad caelorum fastigia ideo evexisti et per eius suffragia et patrocinia fructum ventris illius, eundem Filium tuum, mortalitati nostrae communicare te supplices exoramus, et eiusdem Filii tui virtute eiusque genetricis glorioso patrocinio istorum terrae fructum, praesidiis per temporalem ac aeternam salutem disponamur, per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia.